Johnson. The ACC has long championed transparency through its mandatory asset declaration process for public officials. Fɔ enhance dis sistɛm, di ACC dɔn transition to an online platform in 2017, making it mandatory in 2024. However, many officials dɛn face challenges with unability or usability and technical issues, leading to a decline in compliance. DFTI naw de patna wit ACC fɔ divɛlɔp di nyu Sierra Leone Asset Declaration System aimed at improving efficiency and user experience. On the 10th of March 2025, during the 69th session of the Commission of the Status of Women na New York, wi yon minista, Minister of Information and Civic Education, Honourable Chernor Bah, bin diskɔs President Julius Maada Bio initiative fɔ protɛkt adolescent girls dɛn rayt. Minister Bah highlight di gɔvmɛnt in commitment to the free quality education program, we de eliminate financial barriers, university scholarship scheme fɔ girls in STEM, dat na di science, education ɛn dɛn kayn faf tin dɛn de field. I note the key measures including repealing the ban on pregnant girls, Hands Off Our Girls initiative, and establishment of a sexual offences court fɔ create a safe environment fɔ girls dɛm. Additionally, i mɛnshɔn economic empowerment program aimed at supporting girls through the social safety net and entrepreneurship. Minister Bah reaffirmed President Bio in dedication to collaborating with partners for the protection and empowerment of women and girls na Salone. On Monday, 17th March 2025, wi no se Mr. Kalilu Tutange, a shɔ se most of dɛn jɔnalist de ya so, dɛn sabi da nem, dɛn na very familiar and household name na di media landscape. Mr. Kalilu Tutange ɛn Mrs. Swallow, dɛn go se tɛnki ɛn leave of His Excellency the President. Nɔ fɔgɛt se President Bio bin dɔn gi dɛn apɔyntmɛnt fɔ lɛ dɛn go awt ɛn go sav dis kɔntri na di United Nations. President Bio congratulate dɛm, express in confidence in their abilities and assure them of the ultimate support as dɛn de embark on dɛn nyu roles dɛm. I emphasize the importance of the experience of fulfilling their responsibilities effectively. On the 13th of March 2025, in Freetown, Sierra Leone, the Sierra Leone Commission on Arms and Ammunition officially commenced the destruction of unserviceable weapons across the country, marking a significant milestone in enhancing national security and reducing the risk associated with illicit arms circulation. The nationwide exercise, we begin on the 9th of March, cover locations including Makeni, Teku, Bo, and Kenema. Destruction operations in the western area will continue from the 15th of March to March 23, 2025. So we dɛn de destroy dɛn tin dɛn de du am, if una yɛri smɔl sawnd na di eria dɛn we dɛn mɛnshɔn, lɛ pɔsin nɔ panik, ɛn? Bikɔs da panik de ultimately, if una nɔ tek tɛm, gɛt in yon ripple effect. Ɔlman stɛdi, ɛn? Na di destruction of dɛn arms dɛn de, na in de tek ples na dɛn ples dɛn de on di dates dɛn we dɛn dɔn mɛnshɔn. The exercise is being coordinated by the Major General Christian Fahim Marah, we na di kɔmishɔna fɔ dis institution ya so. The initiative na a crucial part of Sierra Leone in effort fɔ manage and control small arms and light weapons and align with the country commitment to Arms Trade Treaty, ATT. The exercise involved the destruction of state-owned unserviceable weapons and exhibits, weapons for the judiciary, aimed at preventing these arms from falling into the wrong hands and mitigating the risk of violence. And finally, on the 17th of March 2025, in Freetown, the Directorate of Science, Technology and Innovation, again, with the support of the United Nations Population Fund, na UNFPA, dɛn de spearhead a groundbreaking initiative fɔ modernize Sierra Leone in Nursing and Midwifery Council through the development of centralized database system. This digital transformation will enhance the efficiency, security, and regulatory capabilities of the council, ensuring that only qualified professionals are certified for practice, meaning dat dɛn go gɛt di rayt fɔ praktis. Healthcare regulation na Salone is set to take a major step forward. The new database system will streamline core functions such as indexing, examination, registration, certification, verification of nurses and midwives right across the country. By moving from manual to digital operations, the SLNMC go enhance in oversight, reduce errors, and foster transparency na di sɛktɔ. So na so wi ɛnd di nyuz ɔpdet. Ɛn wan mɔ ɔda nyuz na dat a tink se di President of Ghana de in kɔntri rayt naw, ɛn na an official visit to His Excellency the President, retired Brigadier Julius Maada Bio, ɛn in gɔvmɛnt. A shɔ se di pɔpul na in vɛri fɔs visit dis sins i dɔn bikɔm President of Ghana, ɛn naturally, na yu go ɛkspɛkt se i go bi an opportunity for deepening and strengthening ties between the two nations and the two governments, and also fɔ kɔntinyu fɔ luk fɔ ways and means fɔ collaborate and partner, right, across all sectors. Yu no, so na wi gɛt diskɔshɔn dɛn de tide and in the coming days, and then definitely a shɔ se through the State House media team, wi go bi briefed fully with regards to the nature of the conversations. So a go tap di nyuz ɔpdet fɔ naw, ɛn dɛn wi go kam naw to wetin sɔpoz fɔ bi di subject matter, to di subject matter experts dɛn. As wi se, we wi advatayz dis press conference, dat di nature of this press conference tide go bi abawt all things revenue. Dat is why, na dat mek wi gɛt di Comptroller General na ya, na dat mek mi yon brɔda sɛf dɔn kam frɔm very busy schedule, Matthew Dingi, na dat mek di honourable mɛmba sɛf insɛf de na ya so tide, bikɔs na in rispɔnsibul fɔ dis sɛktɔ na Palimɛnt, yɛ, ɛn na dɛn de oversee ɛn de provide oversight for the sector. So a go stat ɔf wit, I think it is reasonable fɔ stat wit mi brɔda, di financial secretary, for obvious reasons. Wi no se ɔl ɔf wetin dɛn de pripia in terms of budget we di minista kin go rid, I mean, the bulk of the work is being done by the able team we de rawnd di minista, including the financial secretary. Ɔl ɔf dɛn budget diskɔshɔn dɛn de gɛt fɔ du wit projected income, yeah, on an annual basis. It's a sum total based on that. Dɛn se, o, dis de go ɔnda, dat de go ɔnda, dat de go ɔnda. And so, in that budget also, dɛn kin tɔk abawt budget gap ɛn aw dɛn de fil dɛn gap dɛn de. Si, yusɛf dɔn sabi smɔl tin o. Afta 6 ia pan dis biznɛs, de ɛksplen. Yu no, de fala am smɔl smɔl aw yu de fil dɛn budget gap dɛn de. But primarily, yu de ɛkspɛkt revenue fɔ kam in, yeah, on a month by month basis, which yu de gɛt first quarter, second quarter, third and fourth quarter. Na dat de yu tek fɔ factor into ɔl ɔf dɛn social programs we gɔvmɛnt de embark on. Ɛn di financial secretary, na dɛn de capture ɔl ɔf dat ɛn dɛn de put dɛm into di budget ɛn rid am. Naw, wetin de apin revenue generation naw as wi de tɔk? Wetin di pikchɔ luk lɛk? Wetin na di challenges? Wetin na di gud pɔynt? And how do we move forward na da sɛktɔ de overall? Yu no, bifo a go kam to di Comptroller General insɛf, we in go tɛl yu ɛgzaktli wetin de apin na NRA ɛn aw di revenues dɛn de kam. Over to you, sir. Thank you very much, Mr. Sila, moderator. Good afternoon all, to the press, and good afternoon to listeners or pipul we de wach wi ova di midia. A api fɔ kam bi pat ɔf dis press conference on behalf of the Ministry of Finance fɔ gi updates ɔ fɔ tɛl di pɔblik on wetin wi de du on revenue mobilization, lɛk di moderator dɔn put di kwɛstyɔn across. Well, first of all, wi ɔl no se lɛk aw i dɔn stat, revenue na di core aspect of di gɔvmɛnt in budget. So which means di budget we wi de du ɛvri ia, na di revenue fɔs wi gɛt fɔ focus on, fɔ mek shɔ se wi identify ɔl di areas dɛn we revenue de kɔmɔt. Wi tray fɔ no ɔmɔs wi go gɛt frɔm di areas dɛn de. Ɛn dɛn wi put all of that together. Ivin bifo wi bigin aks abawt aw wi want fɔ spɛn, wi nid fɔ no fɔs wetin wi gɛt fɔ gɛt. So na in mek ɛvri ia, ɛn fɔ generate revenue, yu gɛt fɔ bak am bay lɔ. Na in mek yu fɛn we wi member of parliament de ya, bikɔs na Palimɛnt de gi di mandate to di Minister of Finance fɔ lɛ i administer di revenue measures dɛn de through taxes, fees, fines, as the case might be. So ɛvri ia, wi de du wetin wi kɔl di Finance Act ɔ di Finance Bill, we na insay de wi de put di tin dɛn we wi want fɔ identify as new changes we wi want fɔ mek to di tax laws ɛn aw fɔ administer, aw fɔ mek di tax system very efficient. Ɛn wi de tek dat into Palimɛnt, Palimɛnt apruv am, ɛn dɛn i de sɔpɔt di program dɛn we de insay di bɔjɛt fɔ lɛ wi implimɛnt. So wetin de apin to rɛvɛnyu, as di mɔdaretɔ dɔn se? Revenue is doing well in terms of performance because we work closely with the National Revenue Authority. But we have a revenue system we wi go se i nɔ dat tu predictable ɔltɛm. We wi go se, oke, a no ɛgzaktli wetin a de gɛt tide, tumara, nɛks tumara fɔ ed planin. So na da flɔktueshɔn de, na in na di chalenj dɛn we wi kin ɛkspiriɛns in rɛvɛnyu. But at the end of the day, wi kin ɔlwez aydɛntifay wetin de kriet dɛn flɔktueshɔn dɛn de, wi adrɛs dɛn, ɛn dɛn wi si se di rɛvɛnyu kin kam in ɛn i kin ebul sɔpɔt di bɔjɛt. Very quickly, when you say revenue is doing well, well in terms of targets? Yes. Not only in performance, but in terms of targets. Yɛs, bikɔs na tagɛt yu de sɛt fɔ di National Revenue Authority fɔ lɛ dɛn mit, fɔ lɛ dɛn achiv. So las ia, di fɔs 6 mɔnt ɔf di ia, bikɔs wi de du am lɛk kwatali, sɛmi-anyuali, ɛn dɛn anyuali, dɛn sɔpas di tagɛt bay ova 300 biliɔn. Wi mɛnshɔn dat ivin in di bɔjɛt iarin we wi gɛt. Towards the end of the year, we wi dɔn asɛs fɔ 2024, di CG go go na mɔ ditel. Dɛn wi a 99 point whatever percent. So which means, void of any other issues, it means the target was actually met, because in terms of accuracy, there could be transitory income dɛn we nɔ kam in frɔm di bankin sistɛm bay December 31, we nɔ it. Bɔt we wi dɔn asɛs all of that, preliminary, wi biliv se 2024 target was also met, because 99% means almost perfect, right? So ivin we wi dɔn du dis fɔs kwata, wi dɔn si se di rɛvɛnyu dɔn bigin pik ɔp egen. Wi dɔn wok wit NRA. As wi bigin ɔbzav se tin dɛn wan go dɔŋ in terms of performance, especially like from customs, the GST, I'll tell you, about 3 or 4 weeks ago, ova 2,000 ɔf wi ECR mashin dɛn, dɛn nɔ bin de yuz dɛn. Bɔt jɔs las wik Frayde, wi dɔn go wok wit di savis provaydɛs dɛn, dɛn dɔn aktivet ɔl ɔf dɛn. Ɔl ɔf dɛn de wok naw. So wi dɔn bigin si di rɛvɛnyu de pik ɔp. So wi ɛkspɛkt se by end of this first quarter, the revenue target will also be met and going into the second quarter. So, bɔt lɛk a se, na those are the challenges, fluctuations dɛn de apin from time to time. Bɔt yu gɛt fɔ aydɛntifay dɛn kwikli, dɛn yu rispɔnd. So we wi go into the details of, like, di rifɔm dɛn we wi de du on all the tax angles, wi tɛl una se na dis kayn rifɔm wi de du, dis kayn rifɔm wi de du, so dat wi go ebul fɔ bigin adrɛs dɛn flɔktueshɔn dɛn de ɔ unpredictability in the revenue. But so far, Mr. Chairman, if I can just put it that way, I think we are satisfied with what is happening at present on the domestic revenue mobilization. So we are on track fɔ mit di fɔs kwata tagɛt kam nɛks wik, we na di March 31, we dis fɔs kwata de dɔn. NRA dɔn rili stɛp ɔp. Di las 2-3 wiks, frɔm las wik to naw, wi dɔn si significant amount of revenue we ɔlrɛdi dɔn kɔlɛktɛd, we dɔn kam to di consolidated revenue fund. Oke, a tɛl yu plɛnti tɛnki. Yu tɔk bɔt mashin dɛn to the tune of about 2,000, we yu se dɛn nɔ bin de yutilayz. A nɔ no. A shɔ se Commissioner General eventually go rɔb mɔt pan da wan de. Aw lɔng dɛn mashin dɛn de bin dɔn de out of use fɔ? Is there any particular reason we dɛn proffer as to why dɛn nɔ bin de yuz dɛn, ɔ? Wɛl, egen, yu si, fayn we wi de du dɛn prɛs kɔnfrɛns ya so fɔ di pɔblik, bikɔs yu si, taks na, it's a civic responsibility of we as citizens. The problem is, wans wi di sitizin dɛn nɔ rɛdi fɔ kɔmplay, i de mek am izi fɔ di biznɛs pipul dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ implimɛnt di taks. So wi as sitizin dɛn, na wi gɛt fɔ se, bikɔs ɛnitin we yu de go fɔ go bay, na shɔp, na supamakɛt ɔ whatever, you as a citizen, if yu rili no se yu lɛk Salon, yu want fɔ mek dis kɔntri gro, lɛ i divɛlɔp, aks fɔ da NRA GST risit. Wans una de aks fɔ am, yu de put prɛshɔ ɔn di biznɛsman fɔ lɛ i kɔmplay. Bɔt we yu kɔmpromayz, di man tɛl yu se, "O, if yu want dis, yu want witawt di GST risit na dis, wit GST na dis." Dɛn yu se bikɔs di prays lo, yu de pe. Nɔ, da lo prays we i dɔn gi yu, i stil inklud GST. Bɔt i dɔn lay pan yu. So yu si, so yu de pe naw, i nɔ ishu di risit to yu, dɛn di taks lɛf na in an. Dɛn i nɔ pas am ɔn bikɔs NRA nɔ de ebul fɔ kapchɔ am insay di sistɛm bikɔs i nɔ yuz da mashin de. So na bikɔs ɔf da kɔmpromayz we most ɔf wi as sitizin dɛn de du, na in mek di biznɛs pipul dɛn de bigin fɛn am kɔmfɔtebul se, "Go, A kin sɛl sɛf fɔ di wan ol wik, wan ol mɔnt, a nɔ yuz di mashin, bikɔs ivin di pipul we de kam fɔ kam bay, dɛn nɔ de aks mi fɔ risit. So that makes them complacent. So wetin di mashin de du, after a certain period of time we yu nɔ yuz am, i de shɔt dɔŋ. So pas wi bigin sɛn pipul dɛn bak fɔ go rawnd, fɔ go chɛk ɛvride, ɛn dat na kɔst fɔ administa di taks. Bɔt wi as sitizins, if wi rili mek shɔ wi insist se ɛni say we yu go, wɛda na otɛl, rɛstɔrant, whatever, supamakɛt, yu insist se, "Gi mi da NRA GST risit we de print, we di NRA rayt pan," ɔl biznɛs dɛn go bigin kɔmplay. A tɛl yu, within 3 days, Mr. Chairman, we a kɔl di savis provaydaz dɛn wit CG na wi ɔfis, wi se wi want these machines up and running. We di biznɛs pipul de yɛri nɔmɔ se da kayn mitin de dɔn tek ples na Ministry of Finance, na dɛn ɔl rɔn dɛn go to layn fɔ go activate di mashin dɛn bak. So all of them, so within 3 days. So which means really the responsibility de on both sides. Lɛ wisɛf rili bigin fɔ dimand dat, ɛn we gɔvmɛnt gɛt rɛvɛnyu, lɛ mi ɛksplen wan tin we dɛn se di kɔntri tranga. Dɛn se tins trɔbul, dɛn se na taks dɛn de inkris, na in mek tins trɔbul. Lɛ mi tɛl una way mek na lay. Di onli instityushɔn in ɛni sosayti ɔ kɔntri we de ebul fɔ mek lɛ risɔsis go evenly right across the entire country na gɔvmɛnt. Da prayvet man, in yon wɛlt we i de gɛt ɔ inkɔm we i de jɛnaret, na fɔ in yon instityushɔn, in yon kɔmpni ɔ whatever, fɔ in pasɔnal sɛf. I nɔ de fɔ distribyut in wɛlt akrɔs di kɔntri. So na in se na fyu pipul dɛn nɔmɔ go de ɛnjɔy da wɛlt de. Bɔt we gɔvmɛnt, we yu kɔlɛkt da rɛvɛnyu, we ɔlman pe mɔni kam na di kɔnsɔlideted rɛvɛnyu fɔnd, we gɔvmɛnt de spɛn, i de go rayt biɛn Boidu. Da mɔni de rich de. Bikɔs way? Wi de pe ticha dɛn we de de, wi de pe ɔspitul dɛn we de de, wi de pe pipul dɛn we de du biznɛs, we de klin di ɔspitul dɛn, we de du dayɛt, we de du wetin, wi de pe dɛn. So doz mɔni dɛn go fa rich in, we de kriet multiplier effects na di ikɔnɔmi ɛn de mek di ikɔnɔmi gro fasta bikɔs ɔf wi kɔlɛkt di taks ɛn wi distribyut am evenly without any bias. We yu pe fɔ ɛdyukeshɔn, yu nɔ de pik udat yu de pe fɔ. We yu pe fɔ ɔspitul ɔ ɛlt, yu nɔ de pik. Ɛnibɔdi we de de, wi de bay drɔgs, pe di dɔktɔ, pe ɛvritin. I de mit di bɛnifit of all Sierra Leoneans, all citizens. Bɔt if wi nɔ pe di taks, di ɔspitul dɛn nɔ rɔn, di skul dɛn nɔ rɔn, dɛn na wi as sitizin dɛn, na in mek wi de se di kɔntri tranga. Bikɔs gɔvmɛnt nɔ dɔn gɛt da abiliti de fɔ kɔlɛkt di rɛvɛnyu ɛn sɛn those resources to those areas we services fɔ bi provided. So na dat wi want on the civic education part fɔ dɛn ɔndastand se as dɛn se kɔntri tranga, so ask, am I paying my taxes? Am I demanding? Bikɔs yu de stil go bay, yu de stil kɔnsyum ɛvri de. Bɔt bikɔs yu de lɛf na da prayvet man in an, dɛn nɔ pas am ova to gɔvmɛnt, na in wan de disayd. Na udat dɛn sabi nɔmɔ, na in de gi da mɔni. Yu we nɔ sabi, i nɔ gi yu. So because he cannot carry out the function of government, i nɔ go pe polisman in salari, i nɔ go pe di militri dɛn salari, i nɔ go pe fɔ di ɛnaji we wi de kɔnsyum, i nɔ go pe, rayt? I nɔ go pe fɔ wata, i nɔ go pe fɔ rod, i nɔ go pe, bikɔs i de tek am se na in yon mɔni. Bɔt we i kam to gɔvmɛnt, na gɔvmɛnt de onli ebul diliva dɛn pɔblik savisis dɛn de. So na dat mek wi rili fil se if wi as sitizin, wisɛf tek pat in da drayv, dɛn wi go dɛfinitli si se di risɔsis de go ɛvriwɛ in di kɔntri, ɛn wi go bigin fɔ si divɛlɔpmɛnt de apin. Thank you. Okay, thank you very much, FS. A tink wan impɔtant takeaway na fɔ di wan dɛn we gɛt dɛn mashin dɛn up until naw, we nɔ dɔn kawnt dɛn, assuming se dɛn gɛt prɔblɛm. Una dɔn yɛri frɔm di financial secretary on behalf of the ministry. Ɛnibɔdi we gɛt dɛn mashin dɛn de, we deliberately de kip dɛn ɛn de dinay gɔvmɛnt of much needed revenue, if dɛn go brakɛt yu, yu de pan tampale biznɛs, yu tek dɛn tin dɛn de, yu kip am, yu de pan du ɔda kayn tin, yu nɔ de gi pipul dɛn risit, di lɔ go gɛt yu tranga wan o, di lɔ nɔ go kɔmpromayz wit yu. And I'm sure in the books, there are penalties fɔ pipul dɛn we tek dɛn mashin dɛn de, we sɔpoz fɔ gɛt dɛn mashin dɛn de, we nɔ de yutilayz dɛn. Ɛn if yu lɛf sidɔm, dɛn pɛnalti dɛn de mit yu, ɔ yu nɔ de, wi go tɔk fɔ yu. Na yu ɛn di lɔ, na una go tɔk to unasɛf naw, wetin fɔ apin, na in go apin. So, on that note, a go aks di Commissioner General, bikɔs NRA, dis na yu sɛkɔn inin. You were there, deputy minister, and then you are back. I'm sure na a testament of strength of character, but then Also knowing your onions. Yu no yu jɔb, yu no yu ples. What is the NRA like sins yu go de? I'm sure this is the first time wi dɔn gɛt yu in a press conference. Nɔ so? Second. Second time. Wetin di NRA luk lɛk naw fɔ yu? Wetin na di we fɔwad? How do we continue fɔ, as FS dɔn se, how do we continue fɔ sustain this momentum, making sure se wi nɔ go gɛt fluctuations or dips along the way? Okay, thank you very much, Mr. Moderator. A want fɔ se plɛnti adu to fambul dɛn we de na om ɛn di wan dɛn we de lisin to wi. A want fɔ apɔlɔjayz fɔ mi vɔys. A gɛt smɔl kol. A bin fil se frɔm dis mɔnin a go tek mɛdisin fɔ klia di vɔys. Bɔt a gɛt mi sɔpɔt tim na ya, so just in case. Dɛn go gi mi. A want fɔ tɛl FS tɛnki fɔ we i dɔn sɛt di ground rules ɛn i dɔn mek di grɔn a little bit soft. A want fɔ go bak to 2022 fɔ jɔs mek fambul dɛn no aw rɛvɛnyu dɔn go ova tɛm. Yu no, a go tɛl yu fɔ fakt se frɔm 2022 to naw, 2024 actually, rɛvɛnyu dɔn go ova 50%. Yu no, in 2022, di rɛvɛnyu we wi bring kam in na bin abawt 7.1 billion. And then 2023, wi bring in abawt 10.1 billion. And then 2024, we jɔs ɛnd, we FS tɔk abawt, na bin 14.560 billion. Ɛn naw, di tagɛt we wi gɛt fɔ 2025 na 18.9. So frɔm 2022 to 2024, di rɛvɛnyu dɔn gro steadily, yu no, klos to 50%. Ɛn dat na gud tɛstamɛnt ɔf wetin NRA de du, di rifɔm dɛn we wi dɔn put in ples fɔ jɔs mek shɔ se, as FS mɛnshɔn, that the revenue is more predictable. Bikɔs wetin i min fɔ mek rɛvɛnyu bi mɔ predictable? If wi sɛt a tagɛt fɔ se ɛvri de wi de bring in 50 ɔ 100 billion ɔ 100,000, impɔtant dat wi bring dat in kam in without a fail. If dat nɔ apin, Ministry of Finance nɔ go ebul du di wok we dɛn sɔpoz fɔ du. So the current state of the National Revenue Authority, a go tɛl fambul dɛn se, is strong, it is great, ɛn di rifɔm dɛn we wi dɔn put in ples dɔn bigin yield rizɔlt. We a kam bak in 2024, wi bin gɛt sɔm rifɔm dɛn we wi dɔn lɛf ova frɔm di Finance Act we Ministry of Finance bin pas, we wi nɔ bin fully implimɛnt. So in 2024, wi ebul implimɛnt many of those reforms dɛn. Ɛn a go tɛl yu fɔ fri dat in 2025, dɛn rifɔm dɛn dɔn bigin to ol wata, dɛn dɔn bigin to tek grɔn. Fɔ ɛgzampul, wi gɛt di SICPA, yu no, we wi dɔn implimɛnt, and there are two implementations wit da rifɔm dɛn. Wi du wan we na fuel marking, fɔ mek shɔ se ɔl di fuel dɛn we de kam na dis kɔntri, we wi de yuz, wɛda na fɔ kɔmashal yuz, wɛda na fɔ retail ɔ fɔ kɔnsɛshɔn, wi de mak dɛn. Ɛn i impɔtant dat, ɛspɛshali fɔ di kɔnsɛshɔn, fɔ mek wi mak dɛn, bikɔs di kɔnsɛshɔn we de kam, na in di maynin kɔmpani dɛn de yuz, ɛn dɛn nɔ de pe taks, ɔ dɛn de pe vɛri little taks. Ɛn wi rialayz se ova tɛm, we da fuel de kam into di makit, dɛn de bring am kam bak into di makit ɛn sɛl am fɔ prɔfit, we nɔ gud fɔ gɔvmɛnt, bikɔs wan, yu de gɛt fuel we yu nɔ de pe taks fɔ, ɔ yu de pe vɛri little taks fɔ. Ɛn dɛn if yu bring am kam bak na makit, yu kam sɛl am. Dat min se yu de chit di gɔvmɛnt tways. So wi dɔn mek shɔ se di makin dɔn bigin kɔrɛkt dɔŋ de, ɛn wi de mɔnitɔ dat going forward. Wi ɔlso dɔn bigin di taks stamp. Ɔl di alcoholic beverages dɛn we wi de manufakchɔ na kɔntri, in kɔntri, ɛn dɛn ivin di wan dɛn we wi de impɔt, wi de mek shɔ se wi mak dɛn. As FS mɛnshɔn, wi ɔl gɛt di civic, and I'm glad dis na civic education wi de bak. Wi gɛt di civic responsibility fɔ mek shɔ se ɔl di taks stamp dɛn we una de si, mek shɔ se ɛnitin we yu de bay, inkludin wata, ɔldo wi nɔ gɛt excise pan wata, bɔt mek shɔ se ɛvritin we yu de bay fɔ drink, yu gɛt fɔ gɛt di stamp. If yu nɔ gɛt di stamp, yu gɛt fɔ query am. Ɛn dɛn ɔlso, if yu gɛt di stamp, fɔ mek shɔ se di stamp we de pan di beverages dɛn, dɛn dɔn activate di stamp. Wi gɛt dis device we wi de kɔl Checkam, we na app yu go gɛt na yu fon, yu go lan to download am. If yu want fɔ mek shɔ se di stamp we de ɔn di drink, i dɔn activate, bikɔs if i nɔ activate, wi nɔ de gɛt di excise. So mek shɔ se yu download da app de ɛn mek shɔ se yu chɛk am ɛvri tɛm we yu de na supamakit bifo yu de bay di drinks we gɛt di stamp. Wi ɔlso de mek shɔ se wi dɔn implimɛnt N-Soft. NSOFT na a sistɛm we wi lach into di telecoms dɛn sistɛm we de tɛl wi exactly real-time data, all of the activities dɛn, di data dɛn we di telephone companies dɛn de yuz, we una de yuz fɔ mek shɔ se wi gɛt di rayt GST. So wi dɔn implimɛnt dat de. Wi dɔn implimɛnt a lot of other reforms dɛn fɔ mek shɔ se di revenue we wi nid fɔ bring kam in dɔn kam in. As FS mentioned, di fɔs kwata, January, February, wi bin bigin sluggishly. Bɔt wetin wi du, wi ɔl kam togɛda as a team in collaboration with the Ministry of Finance, ɛn wi ginger up fɔ mek shɔ se tin dɛn bigin apin. Ɛn wetin wi du na di NRA, wi dɔn aydɛntifay 21 measures dɛn. Ɛn those 21 measures dɛn de across all of the operational departments dɛn. Wɛda na DTD, wɛda na customs, wɛda na NTR, fɔ jɔs mek shɔ se ɔl di leakages dɛn we wi dɔn aydɛntifay within the system, that these measures dɛn go bigin fɔ kɔrɛkt am. Wɛda na how customs things are happening, how goods are cleared, aw wi de valyu di guds dɛn, wɛda wi de valyu di guds dɛn wit, wɛda na DTD, FS mentioned di GST. Di GST na wan eria dan de we wi de wok vɛri ad fɔ mek shɔ se wi impruv am. Bikɔs ɔda kɔntri dɛn arawnd di wɔl, na GST na in dɛn de dipɛnd ɔn. 40% of the revenue stream, di rɛvɛnyu we de kam in, na frɔm GST. Ɛn di rizin way i impɔtant dat wi mek shɔ dat wi streamline di GST, aw wi de kɔlɛkt am, bikɔs nɔto di biznɛsman in mɔni. Na yu mɔni, yu we de kam bay, yu we de kam provayd savis ɔ bay guds, di mɔni we yu de pe, di GST we yu de pe fɔ kam to gɔvmɛnt, fɔ mek shɔ se gɔvmɛnt provayd di savis dɛn we yu nid is important. Ɛni say we yu go, ɛnitɛm we yu bay, na fɔ aks fɔ yu GST. If yu sɛl, yu na biznɛs pɔsin, mek shɔ se yu gi yu GST. Bikɔs if yu nɔ gi di GST ɔ yu nɔ aks fɔ di GST risit, di GST we yu de pe, i nɔ de kam to gɔvmɛnt. So wi at di NRA, wi dɔn put in a lot of measures, ɛn wi go kɔntinyu fɔ mek shɔ se di measures dɛn we wi dɔn put in ples go ol wata. Ɛn wi no se wi nɔ go fil, wi nɔ go ɛkspiriɛns di impakt rayt awe. Sɔm dɛn de we na rayt awe, wi dɔn ɔlrɛdi bigin ɛkspiriɛns di impakt. Bɔt ɔda wan dɛn de, wi gɛt fɔ mek shɔ se i go tek tɛm ɛn i go tek yu fɔ mek shɔ se wi gɛt to usay wi gɛt fɔ gɛt. Bɔt a go want fɔ tap naw, ɛn dɛn fɔ jɔs gi assurance to fambul dɛn se NRA wi de put in dɔbul bɛst fɔ jɔs mek shɔ se wi mit wi rɛvɛnyu tagɛt, not only for the quarter, but for the year. Thank you. Thank you very much, Commissioner General. A no se di vɔys nɔ particularly perfect, but it is excellent. I mean, di rum smɔl ɛn wi ɔl ebul fɔ gɛt ɛgzaktli wetin yu dɔn se. One quick question we a go aks. In terms of dɛn 21 measures, are they internal measures we de ɛp fɔ drayv rɛvɛnyu overall go ɔp? So di measures dɛn na both internal and external. So for example, internal gɛt fɔ du wit di GST mashin dɛn, fɔ mek shɔ se di GST mashin dɛn, lɛk FS mentioned, di wan dɛn we nɔ de wok, bikɔs di we we wi gɛt di sistɛm sɛt ɔp, ɛn na pat ɔf di kɔntrol measure. If di taxpayer nɔ yuz am for a couple of, I think a month or so, i de shɔt dɔŋ. And if it shuts down, dat min se, of course, yu nɔ go ebul yuz di mashin once it shuts down. So wi de mek shɔ se wi continuously de monitor fɔ mek shɔ se the systems are working, the machines are working. And then we make some internal changes dɛn within the ECR machine unit fɔ jɔs mek shɔ se di bad habit. Bikɔs normally we staf dɛn dɔn de na wan ples for a very long time, dɛn de divɛlɔp a bad habit. So wi dɔn chenj sɔm pipul dɛn arawnd. Externally, a no se fambul dɛn nɔ de yɛri, bɔt dis CBDC, we na bin a big thing in the news and it's still there in the news. Wetin wi rialayz, wi rialayz se we i kam to clearing, yu no, di importers dɛn, dɛn nɔ bin de yuz di rayt dɔkyumɛnt. So wetin wi du, wi implimɛnt se da dɔkyumɛnt de we de kɔmɔt to di prayvet kɔmpani we wi dɔn put fɔ mek dɛn du di evaluation fɔ wi, na da documentation de wi de yuz. So dat na one of the internal measures dɛn we wi bigin fɔ yuz. Bɔt di measures, di 21 measures, both the internal and the external, we gɛt fɔ afɛkt ɔlmost ɛvribɔdi, ɛn wi de plead to everyone fɔ jɔs mek shɔ se dɛn sɔpɔt wi for making sure that those measures hold. Thank you very much. Well noted. Thank you. You know, in this conversation, as I said earlier, Parliament gɛt very serious responsibility. Wi no se Parliament gɛt various groups, yeah, we de supervise almost every single sector. Ivin fɔ wisɛf na information, a mɛmba se at some point, sɔm MPs dɛn bin kam, and it is bipartisan, by the way, na both APC and SLPP MPs dɛn, na dɛn de fɔm dɛn supervisory committees dɛn de. Ɛn na de mi brɔda, Honourable Sello, na de i de particularly as it relates to revenue mobilization in this country. So, frɔm yu yon wok we yu dɔn de du in terms of your oversight responsibility, aw yu si di efforts from both the NRA, the Ministry of Finance, and if yu de in agreement with those internal measures and external measures 21, we dɛn dɔn roll out, aw una ɛp fɔ influence sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, ɛn wetin una go kɔntinyu fɔ du in terms of una supervisory responsibility fɔ ensure se wi de on track ɛn wi de on course when it comes to revenue mobilization. Thank you very much. Excuse me. Fambul dɛm, a want fɔ tɛl una tɛnki fɔ dis patikyula press briefing dis aftanun. Una we de ya ɛn di wan dɛn we de wach wi awt. Wi as Palimɛnt, wi rol clearly defined na di Constitution. Wan ɔf di rol dɛm na wi na di legitimate bɔdi fɔ mek lɔ in Section 105 of the Constitution, we tɔk bɔt powers to make law. Dan di Constitution mek am, 1991 Constitution mek am very clear and it's explicit. Concerning wi rol, wi supervisory role, Section 93, subsection 3, subsection 6, A and B mek am very clear and mandatory dat na wi gɛt di responsibility fɔ oversee the operations of NPAs in this country. Ɛn wi ivin gɛt rayt in Section 93, subsection 6B, fɔ compel witness fɔ produce document, ivin biɛn bɔdi de examine yu. So, in relation to a specific question, NRA, we mi na di deputy chair of Finance Committee fɔ di fifth Parliament to dis tɛm, a dɔn de na di kɔmiti. A dɔn de wit CGs dɛm frɔm 1, 2, a tink na di third one dis we wi dɔn de wit as a kɔmiti. Wi role basically, wi dɔn enact di finance bill, dɛn dɔn tɔn act naw. Wi dɔn gi dɛm pawa fɔ lɛ dɛm go awt ɛn kɔlɛkt di revenue. The good thing about this particular 2025 Finance Act is that wi nɔ measure, no nyu taks nɔ de under in a particular bill. Wetin wi du na compliance and enforcement clauses dɛn wi ad de. Like for example, for land taxpayers, bifo dis tɛm, dɛn bin gɛt responsibility fɔ pe, but there were no penalties if contravention de. But in this new act, wetin wi du, wi kam ɔp wit serious fines bikɔs wi want fɔ discourage dɛm from dodging. So NRA gɛt dat pawa, gɛt di rights as per law established fɔ go afta dɛm ɛn pe dɛn mɔni dɛn de if dɛn default within a specific period of time. We dat de very clear, we nɔ bin de pat ɔf di previous Finance Act dɛn we de pas. Wi bin de actually du am lɛf ɛn rayt, bɔt dis wan wi put measures in place we de tighten the bolt more and give NRA a better platform and a better atmosphere fɔ go afta pipul dɛn we de default, not just fɔ pe naw, bɔt fɔ pe wit fines. A tink dat na sɔm very good measure dɛn de we wi put in place in this new Finance Act. Then coming to supervisory role, na wi de oversee the Ministry of Finance, and under that, yu gɛt Bank of Salone, yu gɛt di NRA. Wi dɔn de gɛt engagement wit di CG we de ya rayt naw. Wi dɔn go rawnd las ia, wi dɔn si sɔm ɔf di issues dɛn, ɛn wi dɔn bring am to am in a form of report. Wi dɔn discuss di issues dɛn de. Lɛk i de tɔk, wan key tin we a rili glad di we i tɔk bɔt na ya, na leakages. We tɔk bɔt leakages, a tink dat na tin we i dɔn tɔk bɔt as di CG, ɛn wi as palimɛnt, a tink na de fɔ fokɔs fɔ ensure se ɔl di tax handler dɛn ya ɛn di various custom pɔynt dɛn ɔ pozishɔn dɛn in dis kɔntri, wi gɛt fɔ ensure se wi go, bikɔs na wi de riprizɛnt di sitizins. Na wi we dɛn entrust di pawa fɔ ensure se wi bring di pipul ya to buk we de handle dɛn wi mɔni dɛn ya. A tink na tin dat we wi gɛt fɔ put sɔm siriɔs ɛfɔt into ɛn ensure se rili if di leakages are sɔmtin we wi gɛt ɛvidɛns fɔ, wi tray fɔ klos da gap dɛn de ɛn put am into di consolidated fund, so dat go gi wi mɔ rɛvɛnyu fɔ ebul fɔ adrɛs sɔm ɔf di social needs, bikɔs wi gɛt a social contract wit di gɔvmɛnt, we na di sitizins dɛn ɛn wi, wi fɔ diliva. And there is no way wi de diliva without revenue generation. Ɛn sɔm ɔf di patna dɛn we na moral guarantors, like the European Union, they are very keen on internal revenue generation. One of the performance indicators, they speak to that very clearly. How do you generate your own income? Bikɔs di mɔni we de kam na frɔm taxpayers dɛn. If wi nɔ ebul fɔ jɛnaret mɔni frɔm wi yon lokal tax base, then it means dɛn we de bring dɛn yon mɔni fɔ kam sɔpɔt wi, wi nɔ de mek dat kayn ɛfɔt de. So one of the key performance indicator fɔ di mɔni, di European Union, na wan fundamental indicator we wi fɔ mit. Ɛn a tink se NRA, lɛk aw wi yɛri frɔm di ɛn di CG insɛf, wi dɔn mek significant progress up to 50%. I think that is huge and that is good. Although wi de push fɔ 90, 95%, bikɔs 50% na border mark dat de, wi de push fɔ mɔ, fɔ lɛ wi gɛt mɔ. Ɛn aw wi go du as palimɛnt na fɔ de ɔn di nɛk ɛn ensure se di wan we de kɔlɛkt dis mɔni, bikɔs lɛ wi no se tax collection in dis kɔntri, wi nɔ ebul fɔ go cashless 100%. Bikɔs wans yu nɔ go cashless, dat na wan risk dat de as well. Because seeing physical cash, handling physical cash is tempting. But when you get electronic means of collecting revenue, I think we wi dɔn digitalize dat de, i de minimize leakages as well because it's centralized, and when yu dɔn kɔlɛkt taks naw, straight up, i dɔn sho ɔp na di central system. I think that is something we very key, and dat na wi role as Parliament as enshrined in the 1991 Constitution, Section 93, subsection 3 and section 6. A want fɔ go de fɔs, Mr. Moderator and CEO team, us kwɛstyɔn go kam in frɔm Parliament part? Thank you. Thank you very much, Honorable Sello, for your own part of this conversation in terms of wetin Parliament de du in una oversight responsibility and how you see the work we NRA, obviously under the supervision of the Ministry of Finance, we dɛn de du. A few questions dɔn kam ɔp we, in no particular order, but a suspect se i go de bitwin Financial Secretary and the Commissioner General. Sɔmbɔdi de tray fɔ aks se, way una nɔ sɛt ɔp a task force for tax compliance? I don't know whether you actually mean setting up as in setting up, or mi interpretation go bi wetin na di mechanisms we una gɛt, because it's already in place, in terms of just fɔ ensure se pipul dɛn we sɔpoz fɔ pe taks de pe, tax compliance basically. Na dat na mi ɔndastand, bikɔs a nɔ tink se i feasible in terms of setting up a particular task force, because the structures dɛn dɔn already sɔpoz fɔ ɛgzist by mi yon knowledge. Sɛkɔnd, dɛn tɔk bɔt di tax exemptions dɛn we una de gi mining companies. The accusation is, at least from this gentleman we sɛn in dis mɛsej, na dat dɛn mining companies dɛn gɛt tax exemptions for fuel. In return, we dɛn gɛt di fuel, dɛn go sɛl am. So dɛn de mek mɔni out of tax exemption, ɛn dɛn de prɔfit dɔbul wan. They don't get to pay. Another gentleman sending a message de aks, wetin na di men challenges dɛn we una de fes fɔ digitize? A no di Right Honourable Member se the more we move into a cashless society, truth be told, the better it is for us in terms of financial transactions. Yeah? Because that is why If yu go na ɔda kɔntri dɛn, yu go na di West, ɛni pat na di West, it's a cashless society for the most part. Yu nɔ literally nid fɔ go na bank ɛn go tek mɔni fɔ muf am frɔm wan pɔynt to di ɔda. It's easy, yu no, transactions de apin at your fingertips because that's how much progress dɛn dɔn mek, ɛn wi gɛt sɔm we fɔ go. Very recently, I'm sure Financial Secretary no se, I think through the Bank of Salone, dɛn de kam du dis national switch, yu no, all in an effort fɔ mek shɔ se wi gɛt wisɛf na a pozishɔn we wi go de yuz other means fɔ transact biznɛs rather than having to physically tek dɛn tin ɛn de muf frɔm wan pɔynt to di ɔda. So, aw mɔch wi dɔn du? Just very briefly, FS, on this national switch thing, in addition to dɛn kwɛstyɔn dɛn ya, fɔ ensure se wi gɛt wisɛf to da pɔynt de we, at some point, maybe i nɔ go bi dis ia, maybe nɛks ia, maybe the year after, but that deliberate effort in policy muf fɔ gɛt wi to da pɔynt de. Okay, thank you very much, Moderator, and di pipul we aks these questions. Like you rightly say, the first one on the task force, it's already established. Wi gɛt a domestic revenue task force in place we wi dɔn sɛt ɔp. Ɛn fɔ sho aw collaborative wi want fɔ bi ɛn open and transparent, we even invite non-state actors into the task force because they are out there, dɛnsɛf de si wetin de go ɔn, wɛda na di customs or the domestic tax aspect. Knowledge dɛn we dɛn gɛt ɔn usay dɛn fil se prɔblɛm dɛn de on revenue administration. Wi invayt dɛn into di task force fɔ kam ɛn lɛ dɛnsɛf de tɛl us measures dɛn fil se gɔvmɛnt fɔ put in place fɔ mek lɛ wi go fɔ harness the potential on revenue. So da task force dɔn bigin mit, dɛn dɔn ol tu meetings already, ɛn dɛn dɔn kam ɔp wit recommendations dɛn on some measures. Mining exemption, tax exemption, dis na wan tin we se ɛvribɔdi frustrated about it, right? But it's like when you have something we is so difficult fɔ mek lɛ yu du away with, ɔ lɛ yu se as a country, I can stand and say any mining company we kam, gɛt no exemption. Now, the first thing is, most of the agreements we wi gɛt na agreement dɛn we dɔn te, dɛn dɔn de fɔ lɔng, dɛn dɔn go tru palimɛnt, dɛn dɔn ratify dɛm. So really, on the aspect of ease of doing business, gɔvmɛnt, i nɔ de izi lɛ yu kam nɔmɔ de tek an agreement to se yu de nullify am, yu want fɔ du a nyu wan. I de frustrate di private sector. Dɛn de se Salone nɔto gud say fɔ du biznɛs. Yu de gɛt agreement wit di gɔvmɛnt we dɛn kam cancel am. So it's difficult along the way fɔ go into those agreements ɛn se a de remove all these exemptions. Bɔt wetin wi dɔn du innovatively fɔ adrɛs dis chalenj, na we wi dɔn se naw lɛ gɔvmɛnt sɛf bigin tek pat in the mining through state participation. So lɛ gɔvmɛnt sɛf sɛt ɔp in yon structures in place we wisɛf sɛf naw de sit wit whoever want fɔ invest in the mining, dɛn wi gri ɔn aw wi de share the proceeds of the mining. So wi nɔ gɛt fɔ bigin wɔri se wi de give away anything through tax exemption because government itself is part of it. So wi dɔn sɛt ɔp di Sierra Leone Mines and Minerals Development Corporation through Act of Parliament, is set up. And now we have the Mineral Wealth Fund as well, which has been set up. Da bɔdi de na in naw de go into negotiation of any new mining lease agreement or mining investment we fɔ kam into Sierra Leone. Ɛn aw di mɔdɛl wi de yuz naw na state participation, which means i nɔ lɛf 100% anymore to the private man fɔ kam se na in de dictate wetin i want, wetin i nɔ want, ɛn dɛn wi gɛt ɔl di taxes, i go away, dɛn wi nɔ de gɛt ɛnitin. Now we are going to participate, which means wi de share profits based on agreed terms. Wi de share proceeds on the exports. If you are exporting how many billions, we say, okay, you take this percent, government sɛf tek dis pasɛnt, di mɔni kam bak into the country. If the company make profit, wi should also fɔ gɛt dividends, just like aw una shareholders dɛnsɛf de gɛt dividends we invest into it. So this model, and we are just 2 years into its development, we are getting there gradually. Once i tek ɔf, wi go bigin fɔgɛt se ɔl di existing private concessions dɛn we de go ɔn, yɛs, lɛk a se, i nɔ izi fɔ lɛ wi alter dɛm naw bikɔs i go create a lot of disruption. Una go bigin se dɛn kɛr gɔvmɛnt go kɔt, ɛn most of di laws dɛn de ɔ agreements dɛn, dɛn go tɛl yu se the arbitration can only be done outside of Sierra Leone. So which means pas wi bigin sɛn wi lawyers dɛn fɔ go awt fɔ go fayt kes, ɔ wi hire international lawyers ɔ gɔvmɛnt fɔ go difɛnd yu. Ɛn yu nɔ de insay di kɔntri. So you can't be assured of doing any good tin fɔ win dɛn kes dɛn de. So wi go alaw those agreements, dɛn de go ɔn, bɔt naw wi dɔn se innovatively, lɛ di stet sɛf patisipet naw in di maynin, so dat shɔtli wi go bigin gɛt ova most ɔf di kɔnsɛshɔns ya we de gi to maynin kɔmpaniz. On the digitalization, the digital aspect on revenue, lɛk yu se, Chiaman, di nashɔnal swich dɔn kam, ɛn wi de wok wit NRA. That's wetin wi ɔl want fɔ si. Lɛ wi ridyus di human interaction as far as paying taxes is concerned. Ɔl di taks andul dɛn, wi want fɔ mek shɔ se tru yu fon, tru yu divays, yu fɔ ebul fɔ diklia yu kɔstɔms, whatever, i sho yu valuation, yu de pe ɔnlayn, yu go de, i gi yu kɔnfameshɔn, yu jɔs go, yu klia ɛvritin. Yu pe yu GST, yu pe ɛvritin. Da prosɛs de go ɔn, sa. Ɛn dɛn go tɛl yu se some of the tax handles are already digitized, but now with the payment switch, wi de tray fɔ mek shɔ se they are synced together, integrated, interface, ɛn dɛn wi tray fɔ fɛn di we we wi go divɛlɔp dɛn into applications we go de insay ɛni fon ɔ kɔmpyuta or whatever we go gɛt aksɛs to fɔ de pe taxes. So that is ongoing. The customs administration, we are way on discussion with that fɔ si aw wi go digitize all the aspects from both the bulk as well as the containerized cargo we de kam, aw wi go to a single window where yu go sidɔm, you have the web portal we de tɛl yu se frɔm di declaration, yu bill of lading, yu shipin, naw wetin yu fɔ pe to yu shipin ejɛnsi, to yu kliarin, to yu whatever, ɔl yu de du insay wan platfɔm, i gi yu bil, yu log in, yu pe direct into yu bank akawnt. Yu nɔ ivin nid fɔ go dɔŋ kɔstɔms. Yu nɔ nid fɔ go tɔk to nɔbɔdi. So that project is also in its inception stage. Wi de nigoshiet naw. Wi biliv se bifo ɛnd ɔf dis ia, by God's grace, wi go gɛt da sistɛm de in ples. Wi go bigin bring mɔ transparency into aw wi de administa di rɛvɛnyu sistɛm tru digital and automation. Thank you. Yeah, thank you very much, FS. And when it comes to digitalization, jɔs lɛk we FS se, yu no, internally, we are way ahead. One of the things that we will do this year, wi dɔn bigin intigret di sistɛm dɛn. So, for example, wi dɔn intigret wi sistɛm na kɔstɔms, we na di ASYCUDA World, wit di sistɛm dɛn na DTD, we na ITAS. So we an importer de kam in naw, usay yu de pe yu impɔt GST na kɔstɔms, da amawnt we yu de pe, i de ɔtomatikali pre-fil ɛn go na di ITAS ɛn go sidɔm wet fɔ yu ɛn wet fɔ di tɛm we yu de rɛdi fɔ du yu lodgement. In the past, that process was manual, ɛn jɔs lɛk we wi ɔl dɔn se, ɛnitɛm we wi gɛt a heavily manual system, things get lost in translation. But now that wi dɔn bigin intigret wi sistɛm dɛn internally, i dɔn bigin de ɛp. Ɛn wi ɔlso de wok fɔ intigret wi sistɛm dɛn awtsay. So wi nid fɔ intigret wi sistɛm dɛn na NRA wit dat na di bank, if not with IFMIS, but also the Bank of Sierra Leone with the national switch. Wi ɔlso nid fɔ intigret wi sistɛm dɛn. Wi de wok fɔ intigret wi sistɛm dɛn wit ɔda MDAs dɛn, bikɔs wi gɛt MDAs dɛn fɔ naw we de du things manually, they file their taxes manually, whether na PAYE or withholding taxes. So wan, dɛn nid fɔ rɛjista wit wi as di NRA, ɛn dɛn wans dɛn rɛjista, wi go ebul intigret our systems. Bɔt jɔs lɛk wi ɔl dɔn gri, cashless society is the best way fɔ mek shɔ se wi protɛkt rɛvɛnyu. Ɛn wi at di NRA, wi dɔn bigin dis prosɛs frɔm 2018. Wi dɔn kɔntinyu fɔ impruv on it, and we can only continue to get better fɔ jɔs mek shɔ se wi sikyɔ wi taksis. Mr. Moderator, a jɔs want fɔ kɔrɛkt misɛf. I think in my opening, I mentioned se rɛvɛnyu dɔn gro by 50% from 2022. It was an error on my, from 2022, it was an error on my part. Rɛvɛnyu dɔn actually gro by 100% from 2022 to 2024, wetin wi dɔn bring kam in. So a jɔs want fɔ mek dat kɔrɛkshɔn. Thank you. Thank you very much. Also, I do the parliamentary approval. Also, thank you very much. So, the floor is open for questions. Two banks of five. I nɔ nɛsisarili nid fɔ bi restricted to this conversation. So if una gɛt ɛni ɔda kwɛstyɔn as e rilet to gɔvmɛnt ɔ gɔvmɛnt aktiviti, a go tray fɔ gi am di bɛst shɔt. Yɛs, fɔs fayv. Wan, tu, tri. Yeah. Mi nem na Mahmoud Silla frɔm The Nation newspaper. A gɛt tu kɔnsan. Wan to CG. CG, yu go at wan go, nɔt tu. Wan go opportunity. Oke. Go ahead. Oke, CG, di las tɛm we yu se di NTRDC kɔmpani nɔ de du wɛl. Wich strategy we yu dɔn put in place fɔ mek di NTRDC bak pafɔm wɛl? FS, las mɔnt yu elected technical chairman fɔ technical committee na Wamzo Wama. Wan ɔf di tin we yu fɔ du fɔ ensure se fɔ lɛ Salone mit wit dis, aw yu kɔl am, di single currency. So for the benefit of the listener, with your chairmanship, wetin Salone go bɛnifit, ɔ wetin Salone go du fɔ alaw yu fɔ mit single currency? Noted. Thank you. Second. Frɔm Galaxy. Mr. FS. Yu gɛt wan kwɛstyɔn. Mek ɔp yu maynd wetin yu wan aks. Yu gɛt wan kwɛstyɔn. Ɔl rayt. Call for citizens fɔ mek dɛn pe dɛn taks fɔ ɛp gɔvmɛnt fɔ du dɛn projɛkt across the country is fine. But yu tɔk bɔt di issue of fluctuation. Dis fluctuation, a no se i de hinder gɔvmɛnt. Ɛn wi de op fɔ gɛt bɔjɛt diskɔshɔn. Yu jɔs dɔn tɔk bɔt di fɔs kwata we yu se i mit expectation. But year in, year out, MDs dɛn de kam ɛn prizɛnt bɔjɛt dɛn we de kray tɛl pɔblik se ivin ɔp to naw, dɛn nɔ ivin ebul gɛt di fɔs kwata, nɔt to tɔk bɔt di sɛkɔn kwata. Wetin na dis prɔblɛm we de kɔz we MD de ɔlwez kray as a result of we tɔk bɔt fluctuation? Maybe the last one. Noted, noted. Thank you very much. Thank you. Look am, look am, look am. Good afternoon. Mi na Bokari Kamara. A de rayt fɔ di Newsmen newspaper. Madam Commissioner, a want to no bikɔs few weeks ago, wi si di jɛnɛral pɔblik bin de kray se di prays ɔf kɔntena dɔn go ɔp frɔm 150 to 250. Can you please tell us the price of container so that wi di pipul dɛn awtsayd go no? Dɛn, ɛn Mr. Honorable Sir, please, ɛn yu go ɛp wi. No. Third person. And then number 5. No, no, you're the last person. No, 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 no. And then you. Good afternoon, sir. Mi yon na kɔnsan, bɔt a de tan to Mr. Silla. A si soshal midia, dɛn pikin dɛn, Municipal Methodist Girls High School, dɛn ol plakad, dɛn tɔk se wi want fɔ si TWAS, wi want fɔ si TWAS. A want fɔ no wetin dɛn dɔn put in ples fɔ dɛn, fɔ dɛn si TWAS. Oke. No, Mr. Kamara, yu tek di sɛkɔn wan ɛn di jɛntulman at di bak. Yu no se yu gɛt ɔl di tɛm na di wɔl, we yu ol di mayk, yu aks di fɔs kwɛstyɔn. Good afternoon. Yeah. Daybreak newspaper editor. My name is Ahmed. The question is for the NRA CG. Very recently, President Bio expressed displeasure about revenue generation. Se di NRA gɛt fɔ step up di ɛfɔt fɔ lɛ dɛn jɛnaret mɔ rɛvɛnyu. Bikɔs January, February, NRA nɔ mit di tagɛt. So wetin yu as the head of the NRA dɔn du? Thank you. Thank you very much. So that's it. Kamara. Commissioner General, you want go first? Oke, di wan dɛn we dayrɛkt to mi na tu ɔf dɛn. On the single currency, yes, as chairman of the technical committee for the WAMS, so a new date has been set for 2027 for us to migrate to the new currency, Sierra Leone, Ghana, the English-speaking countries, same way so fɔ harmonize with the French-speaking West African countries. So wi dɔn stat di technical wok naw. Wi bin mit naw in February na Salone, we a chair most of those discussions. They went very well, ɛn wi de kɔntinyu dis sɔma in August na Liberia. So wi dɔn put di target dɛn in ples we wi go achiv fɔ di fɔs 6 mɔnt. Wi go mit na Liberia in August. Wi go ripɔt ɔn di milestone ɛn target dɛn de. Dɛn wi sɛt wisɛf anɔda 6 months target in February nɛks ia, wi go mit in June. Bɔt ɔl di kɔntri dɛn ɛn di bank governors ɛn Minister of Finance, dɛn dɔn gri to that new timeline of 2027 fɔ lɛ wi gɛt di nyu currency. Bɔt wetin na di advantage this time around compared to 20 years ago we dis diskɔshɔn stat? Naw wi de tɔk bɔt dis digitization we de apin. Bikɔs naw, money transfer systems dɛn dɔn de naw, ways de digital transfer of funds across borders. Naw, i de mek am apin ivin fasta bikɔs initially yu nid fɔ travul frɔm Sierra Leone, yu go Ghana, yu go wit yu dɔla, yu chenj am bifo yu bay de. Naw yu nɔ ivin nid dat. If yu gɛt Ecobank kad, fɔ ɛgzampul, wit yu leones na ya, yu de stil go, yu yuz di kad, yu bay, yu kam. Dɛn dɛn de ivin du money transfer across frɔm ɔda apps or whatever. So dat digitization de, na wi de tray fɔ si aw wi go migrate am naw wit di relevance of di Eco, rayt? Ɛn so wi gɛt fɔ mek shɔ se ɔl di systems dɛn ɔl integrate naw na di sub-region in terms of money transfer, in terms of doing transaction. Dɛn wi si aw wi sink in di Eco into am naw. So dat go ɛp fɔ mek di single currency kam in as quickly as possible. On the delay of the judgment of budget allocation, yɛs, as yu se, MDAs dɛn. Bɔt a shɔ mostly wetin dɛn dɔn kin ripɔt to una. Ɛni ministry, government agency, dɛn gɛt tu aspects of the budget, rayt? Di wan we na de dɛn de gi kɔntrakt dɛn to pipul we de deliver services to dɛm, rayt? Fɔ dɛn supplies dɛn we dɛn de gɛt ɔ di savis dɛn. Dɛn di ɔda aspect we na fɔ rɔn di ministry internally, rayt? Di layt bil, wata, dis ɛn dat. So mostly wetin dɛn de kɔmplen na di internal, di light bills, wata, ɛn dis tin we de delay. Bɔt if yu aks dɛm, what of your service providers? How much have they paid? Some of them will pay, and they even pay more, right? To di pipul we de provayd services to dɛm, we de sɔplay dɛm goods and services, we na kɔntrakt dɛm. So dat aspect of the debate na wi ɔlwez gɛt fɔ de luk at ɛn si se wɛda dɛn de gi priority to the service providers or to the internal running of the MDAs, right? But at the end of the year, wi kin stil ɔlwez tray fɔ kech ɔp ɛn gi dɛm di internal expenditures dɛn fɔ pe dɛn light bills ɛn utility, ɔda utility bills fɔ lɛ dɛn wok. Oke? Thank you. Thank you very much, FS. So, a want fɔ tɛl yu tɛnki, first of all, fɔ we yu kɔnfam Sierra Leone bifo. So we wi kam di las tɛm, one of the issues, concerns dɛn we wi gɛt we tɔn kam. So wetin wi dɔn du sins da tɛm de, wi dɔn bigin luk at di laws dɛn we wi gɛt we pertain to rental income. Ɛn dɛn wetin wi dɔn embark on seriously na a project called BMS, na Block Management System. Usay wi de go frɔm eria to eria fɔ mek shɔ se wi rɛjista as many businesses. Wi dɔn rialayz se we wi de go far east ɛn dɛn far west going towards Sussex ɛn ɔda ples dɛn, wi dɔn gɛt a lot of businesses dɛn we dɔn crop up, wɛda na rental income or what have you. So wi dɔn embark on the block